You gotta get a YouTube video. Oh, for a toilet. Yo. Oh, what am I so fast? You need to fast. Holy shit. Holy smoke. Oh, forget it. I don't know, Pete. I repeat, not a comment at the school. Holy shit. Like I'm a girl. Oh, step, Nilios. Good, cut the frame back. Oh my God, sorry. Fyrir þér kottu hann ekki hérna! Þetta er okkar prívat bestið! Shit! Þetta á að sjóst, sko! Og hann er tunglið? Sjáðu hann að dansaðu, sjáðu hvað að dansa hana? Sjáðu hvað að hreyfa? JÁ! Þú eru að gera ekki mikið! Ég var aldrei séð því að flóta! Ég var aldrei séð þú hreyfast! Hvernig gera þetta? Birnir! Þegiðu, Birnir! Hættu þessu! Það er komið... Þú eru að koma ekki allir álagt okkur! Þú myndið koma hingað, Kári! Eitthvað við bara eitthvað... Þá myndum við deyja. Stundum sem að segja norður og séu bara englar að koma til að sjá þá sem að sjá... Sjá barna sín, sko. Pabbi, segðu þið Kóru hvernig norðurljós koma, pabbi. Norðurljós eru... það kemur... koma svona sólargos úr sólinni, ferðast alla leið til jarðar, svo þegar þau koma á... Segðu þið Kóru segur... koma niður það! Wow. Nú vildi ég að vera upp á fjallinu! Jó, ég segðu þér það! Og bara, það er svona... Ég er að taka YouTube-vídeó í beinni útsendingurinn núna. Pabbi, Kári er að taka YouTube-vídeó í beinni núna, sko. Þið þurfið ekki að segja ensku, sko. Ha, ég veit. Má sjá ykkur hérna? Þetta er bara á ensku. Má sjá ykkur. Er ég með rauð augu á myndinni? Það hrýfum ekki. Þau eru að reyfa sig! Wait, what? Býttu far, Norðurljós er að færast norður, er það ekki? Nei. Á hverju heita þau Norðurljós? Af því að þau eru á norðurhveli jarðar. Sem því hinum einu jörðinu eru engin. Nei, það eru líka til suðurljós. Hvað er það? Þið eru suðurhveli jarðar. Nákvæmlega. Er hérna ekki suður, nei, hérna er suður... Norðurhvel. Hérna er suður parturinn af landinu. Ég var það lengið til sko. Byrðið svo beint fyrir honum okkur, það er svona svört lína. Jó, pabb, jú, Kári, ég er að drefa mér. Holy shit. Hældi því að vera upp í geiminum þegar þannig að Norðurljós koma. Það þarf maður að vera pínu nálægt í jörðinni samt. Ég veit. Til að sjá því. Það er svona...